Grazie, grazie a tutti, thank you everybody. Benvenuti a Cagliari, welcome to Cagliari. Beautiful May morning. Quante cose abbiamo detto sotto silenzio, in quell'angolo più bello del mondo. Quante volte ho sussurrato Ja, das wäre das wär blöd. Das wäre blöd. Dann müssten wir doch auf den Das hier ist nichts gegen den Nebel. Mithörer, die werden dann